Hadirin yang duduk tolong berdiri ya. Sebab Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kepada kita apabila kita mengiringi jenazah ke kuburan, kita dianjurkan berdiri sebagai tanda penghormatan kepada jenazah itu ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hadirin dan hadirat yang dihormati, alhamdulillah kita telah selesai mengemumikan jenazah ibu kandung saya, yaitu Mimang binti Kila. Semoga Allah merahmatinya. Amin. Peristiwa kematian yang kita saksikan pada hari ini hendaklah dijadikan iktibar dan peringatan di sepanjang perjalanan hayat kita yang masih hidup ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul innal mautal ladzina tafirruna minkum fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun." Artinya, katakanlah wahai Muhammad, sebenarnya maut yang kamu melarikan diri daripadanya itu tetaplah ia akan menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang mengetahui segala yang gaib dan yang segala yang nyata. Lalu ia memberitahu kepada kamu apa yang kamu telah lakukan dan akan membalasnya. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi dalam surah Al-Mulk, "Alladzina khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Artinya, dialah yakni Allah yang telah mentakdirkan adanya mati dan hidup untuk menguji dan menzahirkan keadaan kamu. Siapakah di antara kamu yang lebih baik amalannya? Dan ia maha kuasa, yakni membalas amal kamu, lagi maha pengampun bagi orang-orang yang bertaubat. Hadirin dan hadirat sekalian, oleh itu sadarlah saudara dan saudariku sekalian, kematian merupakan perpindahan dari alam dunia menuju ke akhirat, di mana kita akan dibalas setimpal dengan amalan kita semasa di dunia. Marilah kita bertaubat dan meninggalkan maksiat dan dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Berubahlah sebelum ajal menemui kita. Gunakanlah peluang yang masih ada untuk meningkatkan amalan, karena dengan amal soleh sahaja kita boleh menikmati kebahagiaan di akhirat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, keluar mengiringi mayat itu 3 perkara. Pertama, keluarganya, hartanya, dan amalannya. Maka 2 daripadanya akan pulang, meninggalkannya di kuburan, yaitu keluarga, harta, sementara amalan akan kekal bersamanya di alam kubur. Hadis Bukhari dan Muslim. Ingatlah saudara dan saudari, mati akan menjadi saat yang paling indah jika kita membawa bekal yang cukup daripada amal soleh kita. Firman Allah lagi yang bermaksud, sesungguhnya orang yang menegaskan keyakinannya dengan berkata, Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka tetap teguh di atas jalan yang betul, akan turunlah malaikat kepada mereka dari semasa ke semasa. Janganlah kamu bimbang daripada berlakunya kejadian tidak baik terhadap kamu, dan janganlah kamu berduka cita. Terimalah berita gembira bahwa kamu akan beroleh surga yang telah dijanjikan kepada kamu. Surah Al-Fusilat ayat 30. Ayat tersebut menceritakan keadaan orang yang beriman dan beramal soleh setelah mereka mati. Bagi orang yang ingkar pula, maka mati adalah kehinaan sehina-hinanya baginya. Firman Allah, "Walau tara idziz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim ukhriju anfusukumul yawm tujzauna azabal kun bima kuntum taquluna ala Allahi ghairal haqqi
wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Maksudnya, dan sesungguhnya negeri sekiranya engkau melihat ketika orang-orang yang zalim itu dalam penderitaan, yakni dalam sakaratul maut, ketika hendak putus nyawanya, sedang malaikat-malaikat pula menghulurkan tangan mereka memukul, menyiksa orang-orang itu sambil berkata dan menengking dan mengejek, keluarlah nyawa kamu dari tubuh kamu sendiri. Pada hari ini kamu dibalas dengan azab seksa yang menghinakan kamu sehina-hinanya, disebabkan apa yang telah kamu katakan terhadap Allah dengan tidak benar, dan kamu pula menolak, yakni sombong takbur akan ayat-ayat dan keterangannya. Surah Al-An'am ayat 9. Oleh itu, hadirin dan hadirat sekalian, hendaklah kita sentiasa beringat. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang selamat. Kita doakan juga kepada saudara-saudari kita yang telah kembali ke rahmatullah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosanya dan jadikan kuburannya sebagai taman daripada taman-taman surga. Ingatlah, saudara-saudariku, mati akan menjadi saat yang paling indah jika kita membawa bekal yang cukup daripada amalan soleh. Bagi yang ingkar pula, mati adalah kehinaan baginya. Marilah kita bersama-sama memohon dan memanjatkan doa atas arwah ibu kami Mimang binti Kila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji milik Allah, Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam ke atas semulia-mulia para nabi dan rasul, ke atas ahli keluarga dan para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam seluruhnya. Ya Allah, sesungguhnya mayat ini adalah hamba-hambamu, anak perempuan kepada hamba perempuanmu. Dia telah keluar dari dunia dan keluasannya kepada kegelapan kubur dan apa-apa yang akan dia temui. Dia dahulunya telah bersaksikan bahawa tiada Tuhan sebenarnya yang layak disembah melainkan Allah, dan Muhammad itu adalah seorang hamba dan utusanmu, dan engkau lebih mengetahui tentang keadaannya. Ya Allah, sesungguhnya jenazah ini datang kepadamu. Dikau pula sebaik-baik zat yang didatangi. Dia juga dalam keadaan amat mengharapkan rahmatmu. Engkau pula Tuhan yang maha kaya dari mengenakan azab kepadanya. Sesungguhnya kami memohon kepadamu dalam keadaan mengharap kebaikan untuknya dari sisimu. Ya Allah, jika dia ini seorang yang berbuat baik, maka tambahkanlah pahala dan ganjaran kepadanya. Jika dia seorang yang berbuat keji, maka ampunkanlah kesalahannya. Dengan rahmatmu, kurniakan keredaanmu kepadanya. Pelihara dia dari fitnah dan azab kubur. Luaskanlah kuburnya, jauhkan bumi dari menghimpitnya. Dengan rahmatmu, kurniakan kepadanya keamanan dari siksamu, sehingga engkau membangkitkan dia menuju ke surgamu. Wahai Tuhan yang maha pengasih lagi maha penyayang, doa mereka yakni penghuni surga di dalam surga ialah Subhanakallahumma wa bihamdi. Suci engkau wahai Tuhan, dan salam penghormatan mereka, salam sejahtera, dan penutup doa mereka ialah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Ya Allah, kami memohon kepadamu, berikanlah ketenangan kepada mayat ini di dalam menghadapi pertanyaan-pertanyaan daripada malaikat. Lancarkanlah dan fasihkanlah lidahnya di dalam menjawab pertanyaan-pertanyaan itu. Berikanlah keampunan kepada mereka yang hidup dan yang telah mati di antara kami, yang hadir bersama kami, yang tiada bersama kami, yang kecil, yang besar dalam kalangan kami, yang lelaki maupun perempuan di antara kami. Ya Allah,
siapa yang engkau berikan kehidupan kepada mereka, hendaklah hidupkanlah mereka di atas agama Islam. Sesiapa yang dikau matikan daripada kalangan kami, maka matikanlah ia di atas iman. Ya Allah, berikanlah keampunan kepadanya dan rahmatilah dia. Berilah kesejahteraan kepadanya dan maafkanlah dia. Terimalah dia dengan penuh kemuliaan. Luaskanlah kuburnya. Sucikanlah dia dengan air salji dan air batu. Bersihkan dia dari segala kekotoran, seperti mana dibersihkan baju putih dari segala kotoran. Gantikan untuknya rumah yang baik dari rumahnya di dunia, ahli keluarga yang lebih baik dari ahli keluarganya di dunia, pasangan yang lebih baik dari pasangan di dunia. Masukkanlah dia ke dalam surga. Lindungilah dia dari azab kubur dan dari azab neraka. Ya Allah, sesungguhnya Mimang binti Kila berada dalam perlindunganmu, berada dalam perlindungan darimu dan jaminan keamanan darimu. Peliharalah dia dari fitnah kubur dan azab neraka. Dikau Tuhan yang memenuhi janjimu dan yang berhak dengan segala pujian. Ya Allah, Ya Allah, berilah keampunan kepadanya dan rahmatilah dia. Sesungguhnya Engkau Tuhan yang Maha Pemberi keampunan, lagi Maha Penyayang. Selawat Allah ke atas baginda Muhammad dan segala pujian untuk Allah Tuhan seluruh alam. Terima kasih di atas kerjasama yang diberikan oleh keluarga dan pengiring jenazah. Jadi sebelum kita bersurai, ada beberapa perkara yang ingin saya sampaikan. Yang pertama, ingin saya umumkan sekali lagi, jika sekiranya ibu saya ada terhutang dengan sesiapa, keluarga atau jiran-jiran, datanglah berjumpa dengan warisnya, yakni saya, abang saya dan adik saya Yusri, atau kakak saya. Ya, jangan malu dan jangan segan. Ya, ketemu saya. Insya Allah kami akan berusaha untuk menyelesaikan hutang piutang beliau. Yang kedua, saya juga memohon kepada tuan-tuan, sekiranya ibu saya pernah melakukan dosa dan tidak sempat untuk memohon maaf kepada tuan-tuan, saya dengan rendah hati, dengan penuh kehinaan memohon kepada tuan-tuan agar maafkanlah ibu saya. Maafkanlah segala dosa dan kesilapan yang telah dilakukan oleh ibu saya. Yang ketiga, saya memohon, jika sekiranya ada keburukan daripada ibu saya, tolong jangan sebut-sebut. Sebab bila kita sebut, dia akan mempengaruhi keadaannya di alam kubur ini. Tetapi jika beliau, yakni ibu saya, mempunyai kebaikan, maka sebut-sebutkanlah. Itu juga akan mempengaruhi beliau di alam kubur ini. Dan yang keempat dan terakhir, saya memohon jutaan terima kasih di atas pertolongan yang diberikan baik keluarga, kawan-kawan, dan seluruh hadirin yang telah menyempurnakan pengkebumian almarhum ibu saya ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.